Captain Johansson. Hat die Führung übernommen. Punto. Ist jetzt Vierter, etwa 3 Sekunden. Ist geflohen.